Pag na-review tayo man sa kapsat, di tayo manin tapno tayo iti topic review tayo. Dapat okay. Sa episode 289. Kita pag na-review tayo amin, kita tawag kita lifeline at review kita pwede premier ito na review tayo sa kapsat. Ito man tayo ang review lifeline topic lifeline review topic narrative ay sa tawag di kapsat bubuya kanta natin kaya nakatuti related sa mga sulit na magdadalo sa review tayo. Kaya sa pwede naman ang kapsat na walit pa si Tulio na makikita sa karan. In prayer
opening prayer din. Sige, let's pray. Father God in heaven, we praise you, O God, and we honor your name. Thank you, God, for this night and even for this privilege once again, O God, na makapag-topic review po kami ngayon. Lord, we commit to you our time together. We ask for wisdom and your guidance, O God, as we will have this topic review. We even entrust you, O God, yung aming internet connection na maging stable and maging strong yung connection ng bawat isa't isa po sa amin, O God, until na matapos po itong topic review po namin. We commit you our time together. We continue, O God, to bless your name. Be glorified and be magnified in our midst. This all I pray in Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, metlati audio kakabsat mangigyo. Okay, sige. Sakbay tayo nga mangrugi kahit kumanlaing kablaawan dagiti panelist tatta dagiti kadwak tatta kakabsat. Ket dawatek nga isuda mismo ti mangintroduce iti bagpagida tapno mamamutay umet ida kakabsat niya. Ket umuna ni James James Romel. Hello, Kuya. Introduce yourself, Brad. Good evening, Kabsat. Siya ni James Romel de la Cruz. Basbasa na kita ingkat, 18 years old. Ken, I hope nga maawatan ti amin. Iji, tapnong ma-refresh kanya tayo. Iji sasao talaga ni God. God bless, Kabsat. Okay, thank you, Brad Romel. Ni Brad Romel ket agbasa ti inkat no kanya, may isang estudyante. So, dawatin tayo met ni Sis Jamaica Lizel Lacuesta nga mangyam amoy ti bagina. Welcome, Jam. Thank you, Kuya Pet. Good evening, kakabsat. So, naragsakak man nga nadanon tayo man dating nga lifeline topic review tayo. So, muna ti amin, siyak no ko ni Ateo, ading yo, kabsat yo, Jamaica in short jam, taga-bananak, giganak dito'y lawag. Thank you, Jam. Siya si Sis Jam Jamaica. Pagsabihan tayo nga rod ni Christina Marie Orio. Welcome, good evening, Sis Christina Marie. Sige, good evening, Kuya. Good evening, kada tayo amin, gagayan, ken kakabsat, ken amin digiti agbubuit at mga rabi. So, siyak no kagayam ni Tinlata nickname ading iwen ate yumet nga tin. So, may sanakmet nga agagan iti lawag. So, di nga rod, kadkado, enda kami rin ganang malpas iti topic review, gagayam ken kakabsat. So, God bless us all. Okay, thank you, Tin. Meron pa ba? Wala na yata sa screen, ano? Tayo lang? Okay, sige. Pwede na tayong nipigayam ko Sis Precious. Oo, yung pinaka-Precious, malipatang meten. Good evening, Precious. Good evening, Kuya. And good evening, aming kakabsat. Gagayam ken kakabsat. So, siya ni Precious Joy Agonoy. So, may sana nga taga-ding ras. Agigyanak ito lawag. So, encourage kayo nga ag-stay until the very end, kakabsat. God bless.
Thank you, Sis Precious. Ket dagiti kakabsat, dagiti panelist na kadwa tayo nga magi-share ken mangilawlawag iti revelasyon ni Lord parabor kada tayo dagiti parabor ti Dios babaen kadagiti ebanghelyo na. Siak ni Kuya Pet yun, no? Petronilo Andres, Kuya Pet or ket ti pagdiscussion tayo kakabsat. Okay, welcome again sa lahat, no? Welcome again and ti didiscussion tayo kakabsat ket detoy taga Efeso 2:8 and 9. Ano ti kunana ditoy? Paki-flash gayem na operator. Taga po iti parabor ti Dios, ta insalakan kayo babaen iti pamati, sa inyo nga insalakan ti bagiyo, sagot kada kayo iti Dios, no? Tapno sagot ti Dios iti pannakaisalakan nyo, tapno awan iti pagpanakkel tayo, awan iti pagpasindayag iti daytoy. So dito tayo kakabsat nga paglikawan kadagiti ti topic tayo tatta ket ti umuna nga puntos tayo mamati iti parabor ti Dios pakaisalakanan. May kadwa agtalek iti inaramid ti Dios pakaisalakanan. May katlo awaten ti sagot ti Dios pakaisalakanan. So kasano tayo nga mamati agtalek ken mangawat dagiti nga sagot iti pannakaisalakan iti Dios iti sangalubungan. Ket iyon na tayo man kakabsat ni Brother James nga magi-share kada tayo iti umuna nga puntos. Ti umuna nga puntos kuna na ditoy mamati iti parabor ti Dios pakaisalakanan. Grasya laeng ni Apo Dios babaen iti pamati ang maisalakan iti maysa a tao. Awanen ti sabali pakaisalakanan nga inted ti Dios malaksid ken Apo Jesus. Ket Brad James, ilawlawag mo man kada kami kakabsat. Dating punto, alukoyen na kami man. Sige kuya. So di kinyak met kabsat kadi di impressment lang ni gad kinyak kaditing di mamati ti parabor ti Dios apakasalakanan. So kinyak kabsat di life ko ado talaga di failures, ado talaga di challenges, di pagbasbasolak pe lang tatta. Ngayon di ko na takit mamati. Sing kabsat kasi kabsat ket ang commit deserve nga Gigi Grace na ngayon inted na lata sang natay lata so na para kinyak natay so na tapno maisalakan na tapno ngayon juri amo na nga agbasol na kanayan juri amo na nga daddo magtalikod na kinya na ngayon Gigi Grace na ket adalat talita hangag pokpo ka nga hangag fail talaga Gigi Grace na kinya. So, Gigi kabsat, no kasunok ba nga, kasunok ba di attitude ko, kasunok ba di response ko, Gigi Grace ni ka. Nagkitikit, ag-continue di quiet time ko, kadya lang kabsat, Gigi, adopt talaga na nga, dapat nga improve kabsat. So, Gigi, ag-trust lang, ag-tiwala lang, ka Gigi Grace ni God, yung paayon natin nga kayo. Gigi lang kinyak kuya. God bless kabsat. Yaman kami Brad James. So ti pannakisalakan kakabsat ket awan ti pilpilyan na niya antay nga pinili no diket parabor talaga ti Dios ket nasa wen nga addaan kada tayo adda kada tayo amin datoy nga parabor ti Dios. Dingit tayo met karod ni Christina Marie Orio. Welcome, Sistine.
Naimbang di itay manin gagayam ken kakabsat. So kas kinuna ito'y discussion guide number 1 nga mamati iti parabor iti Diyos sa pakaisalakanan. So very clear met ito'y inusar nga text kakabsat nga grasya lang talaga ni Apo Diyos iti nakaisa lang anak. So, babaen ka di say panamatik met. So, pudno na unay deti kasi no grasya ngamin nga makunaket message iso na nga talaga nga undeserved gift parabor nga talaga iti Diyos iso na ket inpaay kanyak teto iti Diyos ket haan ko nga inaramid iso na no diket di babaen lang ken ni Apo Diyos ken of course di si panamatik meten nga namati na nga talaga nga awan sa bali nga pakaisalakanan except isu na laeng. So di siya praise God nga inted na or impaay na kanyak teto nga grasya na ken kasameten nga di siya no kasanunak nga talagang in save ka di siya suppose nga consequence kung mga talaga itisin. So di siya lang kanyak kuya. Thank you, Sis Tin. So nalawag kakabsat nga babayan iti pamati tayo. Ket may salakan tayo babayan iti parabor met lang iti Diyos. Denggen tayo met ngarod ni ading Jamaica Lysel Lacuesta. Welcome, Jam. Good evening again, kakabsat. So, natimat point number 1 kanya kakabsat ket ugod no launay nga di ko nan sistili katay nga grasya laeng talaga met ni Apo Diyos nga maisalakan na. Ket deti dapat iti pamatsak deti nga parabor na di ko na nangarod iti Romans 5:8 na while we were still sinners, Christ died for us. Hana talaga nga inyuray nga adda ti aramiden ti tao kasi ti aramid ti tao ket awan ti sersergina haan ko nga maisalakan ti bagik babaen iti aramid ko kasi naglawag nga kunanad to'y awanin ti sabali a pakaisalakanan nga inted ti Dios malaksid ken Apo Jesus. So ti dilmet kanyak diti kakabsat ket diti word nga mamati na dapat ket pamatsak diti nga grasya ni Apo Dios. Inkinita nga ro ti meaning ti grace kakabsat ket free and unmerited favor. Dito ket talagang siwaway nga inted ni Apo Dios itunggal maysa ket pagtalkak nga ro daytoy nga inted na nga parabor ket daytoy ni Jesucristo. So di laeng met kanyak Kuya Pet. Thank you, Sis Jam. So, dakkel nga parabor, ano? Dakkel nga parabor. Nga gapo kay ni Apo Diyos, dating nga pan nakaisalakan tayo. Tingkit tayo met karod ni Sis Precious. Welcome, Sis. Parang naghang yata yung camera ni Sis Precious. Okay, balikan na lang siguro natin mamaya, no? Hintayin warod iti may kadwang challenge. Slide please. Kunana iti may kadwang challenge agtalik iti inaramid ti Dios a pakisalakanan. Iti panagtalik ken Apo Jesucristo ket isu ti panangisuko iti biag tayo ken kuana.
iwaksim ken agbabawi ka kadagiti uwagasbo pakaisalakanan ket agtalek kalaeng ken Hesu Kristo. So Brad James, ano ti kapanunutam ken panangalukoy mo kada kami kapsat. Sige kuya. So agtalek kapsat ti kinyakmet no kasano nakagtalek ken Christ no kasunok ba iteted kinya na di oras ko ken ti biag ko. So dapat nga talaga nga nga agtiwala ka di grace na ken dapat nga adal talaga di action tayo kapsat nga may obra. No talaga agtaltalek na ken Christ dapat dapat ket aggrow na nga talaga nga by sharing gospel, by following up dagiti kabsat ko nga dagiti contacts ko ken digi pinag-continue talaga digi quiet time ko kasi dakkel talaga ti effect ti when impact ti quiet time kinya kabsat kasi daduma talaga ada talaga dagiti doubts ko iti grace ni God ken kasunok by igaman di grace na kasunok nakbag tatalik ka di grace na yung ketiket digi metan digi pinaka-focus ko kabsat nga mag-continue lang even dadumahantay mafe-feel ni God yung adadataso na dita agtiwala tayo lang adalang talaga di plano na kinya tayo lang ipa-feel na lang kinya tayo nga awan so nang yung digi challenge na tayo lang no kasunod ba di action tayo kasunod ba di response tayo nga agkoti when agtiwala di grace na kabsat. So DJ agtalik lang kabsat Kenny Grace. Thank you, Brad James. So nalaw kakabsat, hangatil-tilad ti focus tayo niya. No diket dapat concentrate tayo talaga ken ni God, no? Through iti mays ti consistent din nga quiet time natin. So awagan tayong met ni Christina Marie Orio para iti panangi lawlawag na. So, kas kinunanard man ito number 2 kakabsat nga the word ng agtalek iti inaramid ti Diyos apakaisalakanan. So, puno launay dijay. So, faith nga rod nga talaga iti kailangan tapnon iti kasakit itultuloy ko nga talaga dijay panagtulnog ko ken ni Apo Dios ken si kunanad ito nga iwaksim ken agbabawi ka kadagiti wagas mo apakaisalakanan. So DJ ba nga talaga nga the word pay nga isuko or isurrender nga talaga iti life ko ken kuana nga haanak nga talaga nga agrelay iti kabukbukudak nga nakem or iti kabukbukudak nga aramid no dikit di DJ babaen met lang DJ in paay ni Apo Diyos nga grasya na kanya no kasano na kainsalakan. So kasi met dapat talaga iti panagtalek ko ken kuana ken kastamet nga talaga nga DJ no kasano na nga talaga nga maging dependent nga kanayon ken kuana nga yun ba yung guided with his word nga kan kanayon tapnon ti kaseket itultuloy ko nga talaga detoy panag talek ko iti naramid ti Diyos ken disem itultuloy ko met nga talaga iti agtulnog ka DJ pagayatan na. So DJ lang kanya kuya. Thank you, Tin. So nalawag kakabsat nga takkel iti kay papanan talaga iti panagtulnog kini Apo niya. Tapno ti kastaget ma dating nga parabor ti Dios ket masagrap tayo talaga. Okay? So dinggen tayo met nga rod ni Sis Jamaica. Sige, nakabsat. Shocknet ka dito point number 2. Dito panagtalek ken ni Apo Hesu Kristo. Isumat dete panang surrender ko talaga iti biag ko. Meaning ha anak matay agtalek ken ti bukod ko abagi kasi
insalakan nak ni Jesus Christ. Isu na lang iti agdaan iti abilidad wenno agdaan iti kababalin nga mangisalakan kanya. Hanak nga agtalik iti bukod ko awagas wenno kapanunutan ang amin daytoy ket agturong iti awan laeng. So di nga rod ko na iti 1 Peter 3:18 umuna ko na minsan anatay ni Kristo ang maipaay iti amin. So dito laang word nan ket nakalawlawagen kakamsat nga haanak dapat nga trust iti own ways ko wenno bagik no ket di ken Hesus Kristo laeng. So kasi malimbaga niti for me to really di ag-focus ken ni Jesus Christ dakkel nga tulong iti panag-meditate talaga iti sasauna. Dapat ket maigamarnak talaga ma-related ket lang kasi ba iti sasaon ni Apo Dios kasi met dagiti i-claim ko talaga nga words na tapno no ti panagtalek ko ket adalatad ka and growing pa. DJ lang kanya kuya. Okay, thank you Sis Jam. So awan iti sa baling pagtalkan tayo niya, hanga mabalin iti kabukbukodan tayo nga kapanunutan ken kinasirib. Kaya tagtalek tayo laeng ken Hesus Kristo. Wagan tayo met kartata ni Sis Precious numayat deti internet tan. Mayaten kuya. Praise the Lord. Sige. Sige. So ito yung point number 2 nga kananang agtalek iti inaramid ti Diyos apan nakaisalakanan. So dati talagang DJ nga ma-receive ba DJ salvation nga agkapukanikan and siya dapat is talagang mamati na ka DJ nga salvation nga inted ni God. Haan nga DJ iti pailang bukod ko nga DJ hard ko na nga iwaksin ken agbabawi ka kaditi wagas mo. Kana na nga DJ pailang bukod ko nga ways kas ko mali DJ it's a reminder nga han ko obraan dito misa nga banag nga anang tapnon maisalakan ko iti bagbagik hindi kasi tilang talaga pang nakaisalakanan is agapo lang talaga kanikad and dapat ijay naklang ijay ko nga ito DJ faith ko DJ trust ko ba hanga iti bukbukod ko nga bagbagi so kasang mo lang jay imbaga DJ mo natatay nga maaramid ko detoy nga maiwaksi DJ bukod ko nga ways and nga talaga nga makapagtalek na kani Christ no talaga mo't nga mas maamamok kay isuna nga mas lumalim iti panakaamamok mo sino ni Christ as Lord and Savior ko tapnon talaga maitid ko talaga di pudno nga pinagtalag ko kanya na so di laing kakabsat. Thank you Sis Precious. So di kakabsat niya agtalek antay nga mabaling nga pagtalkan iti bagbagi tayo oray kasanot kinasirib tayo wenno kinabaknang tayo ta awan ti umanay nga kinasirib iti tao no pakaisalakanan iti pagsasarita na niya nilay nga po Diyos iti paggapuan nakakabsat. Sige, kung na mapantayon iti mauding challenge niya iti may katlo. Ano ti may katlo nga challenge? Awaten ti sagot ti Diyos pakaisalakanan ni Apo Jesus ti sagot ti Dios a pakaisalakanan dagiti amin na mamatiken kuana kasano nga awaten ken nagbiag akas nakaawat ti pannakaisalakan. So deti ti may nga dakkel nga challenge sa kabsat nga kasano iti panangibiyag mo kasano inawat mo daytoy nga sagot tapno ti kastaget maisalakan ka. So kasano ti panangibiyag mo? Brad James, please come in. Sige kuya. So DJ kabsat awaten no kasunok ba awaten talaga DJ grace ni God. No gidikit ti aming grace ni God kabsat ket detoy ti life ti mesa
No inawat ti talaga iti grace ni God, dapat naaddan ti life kinyanan na pabiyag tayo manin wenno napabaro tayo manin, tapno agbiag kadiji grace na kadiji divine power na nga ibagbakan daytoy. So jiji kabsat, it is encourage to all of us nga hantay focus ti lubong, hantay focus kadagiti kaya tayo lang, hantay focus ti sin tayo, no kiti focus tayo lang kini God kadiji grace na. Kasi andi jiji bagbakak tayo nga andi talaga deserve jiji grace ni God, di salvation ni God. Ngem inted na latta, amo na nga agbasbasol tayo latta, yoray matayson na di cross. Ngem in-push na latta wenno napanlatta so na para matay kadagiti para matay tapno maisalakan tayo lang. So jiji kabsat nagpower lang amin wenno nagmayat lang amin ti riknak tayo no ma-imagine wenno ma-realize tayo lang jiji grace ni God nga impaay na kinya tayo. So jiji action tayo talaga kabsat ket we need to obey God. We need to obey Christ. No anaman jino ubara ni Christ ket jiji grace na dapat ti nga suroten. So jiji lang kinya kabsat nga ti grace ni God ket more than salvation. Yaman kami, Brad James. So, kasano iti panangawat niya? Kasano iti panangawat mo kadating nga grasya ti Dios kada tayo. Bareng-bareng ba iti panangawat mo wenno ning papuswan? Tingin tayo man ni Sis Cristina Mariorio. So, discussion 3, nga awaten ti sagot ti Diyos, pakaisalakanan kunana. So, si question na ito'y nga kasano nga awaten ken agbiag akas nakaawat ti panakaisalakan. So, babaen met lang nga talaga ka DJ faith or di panamatik nga no apay nga talaga nga inawat ko deti parabor iti Diyos kanya nga kas kinunamit ni Brad James itatay haan kumet nga talaga deserve deto ngem impaay nga talaga iti Diyos kanya ken di no kasanok ba nga talaga nga ibiyag deto is makita met lang nga talaga iti aramid babaen met lang di pudpud no nga talaga nga panagbabawi ken panangi waksi digiti bukod nga aramid kumet ken kasamet nga talaga nga dijay tapnon ti kasakit haan nga talaga nga maging awan anyaman naman lang DJ grace ni God ket itultuloy kumet lang nga talaga nga aramiden ken ubraen iti pagayatan na ken DJ nga all the more pay ket talaga nga agdepend na or agtalekak lang nga kanayon ken kuana kasi apart from Christ nga talaga ket haan ko ma-receive detoy salvation in paay na kanyak no di ket di agkapulaeng amin ken kuana. So DJ lang kanyak kakabsat. Okay, thank you Tin. So kasanong inawat ken kasanong anak ti bang paneknek ken ni Jam nga ibibiyag na dating parabor iti Dios. Please welcome Jam. Sige, Kuya Pet. Kanyak met kakabsat is deti panangamok pay laing na naisalakan na nga naawat ko dito nga panakaisalakan ket maandaan na kon iti takkel a panagyaman kasi knowing nga from hell iti pinangisalakanan kanyak ni Apo Jesus ket maandaan na ko iti DJ panagpakumbabaken kuana. So kasanok ba nga awaten daytoy nga panakaisalakan. So daytoy ket daytoy kakabsat ket
iti panangipaay ni Apo Jesus ket dakkel iti panagtali ko talaga pamatik mismo ken kuana kasi iso na iti ni Jesus Christ nga anak iti Dios iti mismo laeng nga makaisalakan kanya. Ket kasanukmat nga ibiyag kas maysa nga naawat ko daytoy nga panakaisalakan. So tinakunak tatay ket maandaan nak iti di panagyaman ken panagpakumbaba ken kuana nga itultuloy ko talaga iti panagsurot ko nga rod kani Apo Jesus. So DJ lang kanya kakabsat. Thank you, Jam. So importante talaga DJ panagpakumbabamit ka talaga. Tano na pangato ti may isang nga tao han naawaten no han naawaten daytoy nga sagot wenno parabor ti Dios iti biag na. So dinggin tayo mo tata ni sis Precious no kasano nga inawat na ti sagot ti Dios sa panakisalakan. Kasano nga imbiag na daytoy. Welcome sis Precious. Sige, Kuya. Praise the Lord. So DJ nga rod nga talaga nga kasano ba nga awaten dito sagot nga agkaputon ni God. So sagot gift is una from God. So this lang di impagansyam nga the gift should be received with a humble and grateful heart. So kasi dapat nga hanak deserving kumbaga ka DJ nga grace, kumbaga nga inted ni God, and dapat lang nga obra is with humility DJ napakumbaba nga awatek detoy nga inted ni God, and DJ manag ay grateful, thankful na kasi inikanak ni God iti chance ba tapos maawat ko dito yung gift nga agkapo kanya na, and kasanok mo dapat no talaga nga grateful na, and yung awat iso na napakumbaba kasanok nga rod nga ibiyag dito itata nga naawat ko nga pan nakaisalakan babaen laing iti paningibiyag dito baro nga biyag nga inted ni God, meaning is dapat ada iti transformation kanyak nga tinaawat ko dito nga salvation, naawat ko DJ grace ni God. So ada DJ transformation, changes iti mindset no before kung nga naawat ni Christ, so mabalbal yan amin kumbaga after ko nga ma-receive isuna DJ mindset, priorities, and the overall kumbaga nga response ko is yung obedience ko lang talaga kanya na obedience until the very end. So DJ lang Praise the Lord kakabsat. Thank you sis Precious. So dagita kakabsat. Dagita parabor nga revelasyon no dagita kakabsat tayo. Ket pudno na kakabsat nga ti pannakisalakan tayo ket mamati tayo nga awan iti sabali. Excuse me. No haan nga laeng nga aggapu ken Hesukristo. So haan nga iti anyaman nga kuno anyaman nga banag wenno dete ano ba no dadto market mamati tayo ti kabukbukodan tayo nga panunot. Dadto market dete mamati ka nga no dakay ti may nga pamati ti tao nga may salakang ket di religion na hanna nga dete maisukat di religion na iti relasyon na ken ni Apo Dios, ti relasyon na ken Hesukristo. Iso nga han na maawat talaga ni Hesukristo iti panagbiag na akas dalad iti pannakaisalakan. Awan iti growth na, awan iti maturity na. Iso makitam deti kwa ori lumakay ka wenno bumakit kan iti may nga relihiyon nge makita awan pa lang awan ti growth mo agsimsimba kag peso nge kasla siya kidi ko ket jakpe ammo ti agkararag. Jakpe ammo ti agbasa di Biblia. Jak ammo iti makisarsarita ken ni Apo Dios. So ti pamati kidi ko ket addan iti addanak iti may isang relihiyon may salakan akon. Iso nga
Di may siya makita kakabsat iti napudno nga pamati tayo nga awan sa bali nga parabor iti Dios nga pakisalakanan tayo no dilaing ni Jesucristo. Awan iti anyaman nga nagan iti tao wenno anyaman nga nagan iti relihiyon. Ken importante di pa nagtalek. Tanuhan tayo nga agtalek dito nga parabor ti Dios. Sino pagtalkan tayo? Agtalik tayo iti bagbagi tayo? Agtalik tayo iti laing di taong mangilisi iti sao ti Dios. Dumakit nalalaing pa iti taon nga ag-sharing yan ano? May panggep iti tibiyag iti lubong. Ano narang ay kasla okay nagsimsimba ka lagit di. At iti panagtalek ti taong ket DJ nanamay iti panagbiag na awan iti kasapulan na iti panagbiag ngem DJ panagtalek ta DJ importante ngamin DJ spiritual growth. No dati panagtalek iti may nga tao iti pamati na ken Jesucristo aggrogrumit deta. Agububay ken ni God. Awan ti hanga mabaling nga diti agtalek ka ken ni Apo Dios ngem awan met iti growth mo. Hangkamit nga gububay ken ni God. Then importante DJ panangawat kakabsat. Agsipod na nuhan tayo nga awaten dagiti kinapudno nga aggapo iti Dios nga isulaing iti pakasarakan iti pannakaisalakan ken kinapudno ana nga rod ti awaten tayo. Handa yung met mabaling nga awaten dagiti dagiti banbanag iti lubong at anyaman nga kinasirib wenno anyaman nga klase iti biag iti daytoy nga lubong kasanuman iti kinanamay mo kinabaknang mo wenno kinasirib mo no hammo nga awaten daytoy nga pannakisalakan ken Jesucristo awan biag mo. Iso nga kakabsat ti may nga makita nga challenge niya daytoy nga parabor ti Dios kada tayo. Awanen ti sabaling nga umay pay nga parabor kada tayo. Deti ti maudi nga parabor ti Dios kada tayo nga pakaisalakanan tayo. No kitkitan tayo dagiti naglabas ket adun dagiti parabor iti Dios nga impay na iti tao. Ngem kaskas dimet lang nga hangya inawat hanga nagtalek iti tao hanga namati. So handa inawat. So mabaling nga kasti palaing kakabsat iti mapaspasamak. Nga deti nga maudi nga parabor ti Dios kada tayo nga mangisalakan no hantayo pa lang nga mamati tata hantayo nga agtalek hantayo nga awaten awanton iti pannakaisalakan iti maysa nga mamati kakabsat. Iso nga hantayo nga kuwen ano hantayo nga padpadasing nga agpili iti sabaling nga pamatyan wenno agtalek iti anyaman niya wenno awaten iti anyaman nga panursuro no dilaeng ni Jesucristo. Ket kakabsat dawatek man ni Sis Precious para mangi-share kada tayo no ilawlawag iti kay papanan daytoy nga ebanghelyo. Naimbag nga rabi imanen kakabsat. So di ba kalgiti nga panpanawin ket amo tayo nga may ibagbaga kanya tayo nga dandanin iti end times. Iso iti tao tatakot adu ti aramiden na tapno maisalakan iti bukbukod na nga bagbagi. Isang kumaligiti agsingsingpet kada agaramid iti nasayaat iti padpada na nga tao iti makabunod iti anyaman nga honor iti mundo iti anyaman nga kinabaknang kada iti sabsabali nga banbanag nga ma-acquire iti lubong. Pero deti message itata gagayem ken kakabsat ket irem-remind na tayo nga tilaing pakaisalakanan ket babaen laing iti grasya iti Dios. Hanga ka po iti bukod nga bilag iti tao, hanga iti bukod na nga kinasirib iti tao, kundi babaen laing iti ayat ken grasya nga aggapu ken ni God. And deti nga grasya ket i-simplify babaen iti inubra ni Jesus Christ ijay cross. Ti pinangited na iti biyag na
para kadigiti basbasol iti tattao tapno mabayadan digiti basbasol iti tao. So DJ laeng iti way kakabsat ken gagayem awan iti sabalin. So ngarod nga detoy kethan nga gapu iti bukod tayo nga aramid, bukod nga aramid ti tao kundi DJ Gracia laeng nikad nga haan tayo nga dapat nga dapat nga ubraen iti taon ti anyaman tapno nga iti bukod na nga way tapnon magunod na detoy nga pannakaisalakan. So detoy nga grasya ket gift laeng ni God, parabor na laeng para iti tao. So haan nga dapat nga DJ nga tay adda katumbas na nga tay bayad nga aggapu kanya tayo. And detoy nga rod kayat kayo nga awisen gagayem nga awaten detoy nga parabor nga aggapu ni God. Detoy nga pannakaisalakan nga aggapu kanya na. And awaten tayo dito iti na napakumbabaken iti na grateful nga heart. And digijay nga tata kayat ko nga awisen amin nga dingdingeg itatta nga mga yat nga mga wat kadeti nga parabor nga sumurot iti kadeti nga kararag nga ina. So agkararag tayo nga rod amin kakabsat ken gagayem. Pray. O amami nga Diyos, aminan mi nga da kami ket managbasol, nga adu iti naububraan mi, nga maikanniwas iti panagayat mo. And kaitatta, aminen awaten mi ni Hesu Kristo, iti biag mi, awaten mi dito nga parabor, nga inka datag kanya mi itatta nga kanito. Awaten mi ni Hesu Kristo akas Lord, akas Savior mi itatta. Ket awaten mi detoy iti naimpapuswan nga ken iti napakumbaba nga puso. Dito iti kararag mi iti nagan ni Hesu Kristo. Amen. Thank you, Sis Precious. Iti panipalagip mo niya, ti pateg. Iti ebanghelyo, ti biag, iti tumunggal maysa, isong kabsat. No, hang kapay talagang dati kumbinsido. When dati pa nagduduam talaga, iti panangawat kay Yesu Kristo, itati gundaway. Nga italek mo, ti biag mo keng kuana, nga napnuan iti pamati ken panagtalek ken ti si bubukel nga panangawat ken kuana tapno ti kasta ket may dalan na kani Apo iti biag nga aggapu ken kuana. So remember John 14:6, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. So dagiti kakabsat niya dagiti pamalagip ken sapay kumata tinumunggal may sakit nanayunan wenno napatibker iti pamati tayo iti panagtalik tayo ken kuana ket sapay kumata tunno maminsan nga kwa wenno tunno bigat niya dati ket inaldaw iso nga no hangkang nga na kwatatta no kay dati hang mangit na napnek no dati kayat mo pa iti manayunan tunno bigat niya sa balintuman nga kwatay no bigaten. Mangrugi tayo man iti sa baling topic no bigat iti makalawas iso nga hanggang kuan niya hanggang absent kapsat nga ibagam deta kaabay mo ken karubam mawisem niya. So announcements okay your lifeline every Wednesday 6 to 7. Remember 6 to 7 every Wednesday sa balipay detoy. So detoy DJ lifeline topic review natin iso DJ Monday to Saturday. DJ topic tayo iti Wednesday iso iti topic review tayo di Monday to Saturday in a different group. Iso nga sabasabali nga revelation iti mabalin tayo nga manggigan ken paka-encouragean tayo kagayem. Iso nga
no kayat mo nga nananay talaga iti revelation ken ka ni God iti maysa dati nga kwa nga topic diretsuem ti ag-login no ag-join iti makalawas every 8 to 9 no. And then day in fasting and prayer, prayer and fasting, mabisin ako. Every first Saturday of the month. Maawis kayo amin nga maki-join ka deti nga DIPF, Day in Prayer and Fasting. Tapno ti kastakit nan anay pay. Iti connection tayo ken ni God. Amuyo ket deti ti may nga sekreto ti kwa iti relationship and the communication natin ken ni God. Prayer and fasting. Okay? Then Freedom in Christ or Encounter God Retreat sa March 26, 2022. Iso nga dagiti agdudua nga agjoin detoy ikatin yun, di pa nagdudwa yun yan. No? Daman dito sabi ko mata, dagiti agdudwa pa ilat at magiganda dito yan. Napaka importante. Nuhan nga mapasamak ken kay tibiyag mo dito kabsat ket never nga grow ka. I encounter God retreat dito iti may nga sekreto iti growth when no maturity iti may nga tao. Okay. Then Sunday worship every 8:30 to 10 a.m. every Sunday. And meron tayong face-to-face doon sa Cup Building and live via FB page and YouTube. You can tune in if you cannot come. Pag nasa bahay lang kayo, pwede nyong yayain ang inyong buong pamilya para maka-join sa ating Sunday worship every Sunday. And then after the Sunday worship, meron tayong Pisol class every Sunday 1:30 to 2:30, that is 1 o'clock kakabsat. So yan kakabsat dagiti kwa tayo niya dagiti nanumuan tayo tata dagiti ta kwa sapay kumat kwa dapat ti kwa tayo 6 minutes no konting ano lang muna chika nga sapay kumat dating ma-encourage tayo nga kanayon babaen dating kwa mabalin tayo nga ag-invite dagiti barkada tayo dagiti karuba tayo dagiti close friends natin even yung buo nating pamilya para tayong nanonood pag nanonood tayo ng mga teleserye ito yung pinakamagandang panoorin ito yung tunay na yugto ng buhay no ito yung tunay na buhay natin. Okay, so once again sa ating closing prayer at nagpapasalamat ako sa ating mga panelists so sige sakbay tayong magpaalaman no magpaalaman sakbay tayo nga agin pipindakada kaabsat ket dawatik man ni Sis Jam para mangi daulo iti closing prayer. Sige kakabsat. Praise the Lord. Agkararag tayo narod. Amami nga nasantuan ken na nakabalin iday tayo ni itinagan mo pagyamanan mi o apo digiti nga words wenno sasaom nga income man naadal itatang nga orasen ket itaw dawat mi o God nga digitoy nga revelasyon mo titunggal may sa kada kami ket agbati iti puso ken panunot mi tapno ti kasta o God ket mai-apply mi wenno aplikar mi o God iti inaldaw-aldaw a panagbiag mi babaen o God iti guidance iti Holy Spirit kada kami at pudno unay Lord nga awan iti kaya mi wenno kabaelan mi nga mangisalakan iti bukod mi abagi no kiti daytoy laeng ket babaen iti biag ni Hesukristo ket kay kasapulan mi ngarud nga nainpapuswan nga pagtalkan ni Apo Jesus iti biag mi
ket kas maysa nga mamati ken kuana idawat ni o God nga titunggal maysa kada kami nga rod ket maadaan iti napakumbaba nga panangsurot ken ka iti biag mi aging gana iti iyo umay mo Dapo Jesus. Lord, agyaman kami iti biag titunggal maysa kada kami ket itultuloy mi nga idawat nga sika iti kanayon nga mangtarabay kada kami. Dahito o Lord iti kararag mi babaen itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you everyone. Sis Jam, Tin, Precious, Ken, Brad James. God bless everyone. And sa mga nandyan sa kanilang mga tahanan, see you again tomorrow. And good night and God bless. Bye-bye. Thank you, Kakabs. Thank you, thank you. Bye, everyone. God Bye, bless. bye, bye, everyone.